Hej, nyob zoo tus muam, koj lub npe hu li cas na? Los, puas kam qhia koj lub npe rau peb paub thiab os? Los. Tus hluas nkauj, qhia koj lub npe rau peb paub thiab puas tau? Ua Yaj no puas yog? Li ntawd puas yog? Es yog xeem Hmoob dab tsi os? Los. Puas kam qhia peb os? Tsis kam ntag. Lam qhia mas yog. Tsis muaj npe no.